Topon sir, welcome. Welcome, welcome. Topon sir, welcome. Welcome, welcome. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Topon sir, welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra ki. Belai khe hambai. Tini ang nogo sokpaikha. 27 tarikni sarigo ani ama ni yakni ang paithak mai chai thango. Mai chawi ang hunger strike thangmani. Salthamni yagulo ang hunger strike break khaikha. Bubagrano belai khe hambai. Tini bubagra ano o jora rimani bagwi. Ang amano aphuru kok ri klangjak. Ang nokni ongkhor thangkha. 27 tarigo, ang khe nwng ang sak jing ya sa, ang tei nogo phaiya hinwi. Bini bagwino ang ani amano belai khe hambai rwna muchungo. Tei specially chini bubagra, ar tei belai khe hambai rwna muchungo. Tini 4 tarikni sarigo chini Rajmata, chini bubagra bini ama ano phaiwi blessing rwmani bagwi ang bono belai kheno hambai rwna muchungo. Ang oro tongtwi bono khulumjago hai se Rajmatano. Hingkha hingkhe ang belai no kha tongthogo. Ang je kok chwng rwmani chini Tiprasa joto thansa wngmani bagwino chwng tini baksa ba mai chawi chwng o bwsa hunger strike khaibaikha. Baksa ba buang logi baikha, jotono buang logi baikha. Logi rwino chwng tini o jaga success wngwi nogo phaiphuru jotono jan jani nogo kaham message bwthai twlangwi thangma bagwi chwng borokno belai khe hambai. Ar jara chini chwngno logi rwnai, bubagrano jara logi rwnai rok, tini chamung nungmung wngthung aro jara baknai rokno bo chwng ani bekti torof theke ang borokno bo hambai jano buta. Belai khe hambai. Chwng naidi, 72, 75 years chwng twiwi chini Tipra hao. Chini ha mane, chini ha ma tamo chini land power tong nangmani. Chini ha chini sajama tamo chini land power tongmani. O land power chwng kwrwi. Phiyaba chini thansani bisingtwi khaiwi, bubagrani bisingtwi khlaiwi, tei jotoni hamjakmung bisingtwi khlaiwi chwng land power manwi twi phaikha. Abo sabo bubagra twi phaikha. Tar mane tamo chini ha chini sason wngkhana ble. Ei, mono hwno constitution solution, haikhe Greater Tipraland. Greater Tipraland mane tamo? Chini ha, chini sason wngnai, chini rajyo wngnai. Tamani land power chwng ma phainai. Hingkhe land power chini main tongmani, o land power chwng manmani bagwi chwng belai kheno hambai. Hingkhe tei chini political rights tongmani, chini rajnitiko chini sason, chini rajani sason pai rajniti sasono chwng chini odhikar, chini hai chini odhikar tongmani, chini chwng maya, hingkhe abo chwng mani phaikha. Tar mane tamba, srai srai o jaga o chwng je manthai mani chwng joto manbaikha. A bagwi chwng kha tongthogo. Ar chini je implement khaini tongmani constitution solutions, abo to manwi no phaikha. Jara lukurok bujiya rok ang sana muchungo. Mo chini Greater Tipraland samani, constitution samani, mono clear chini ha land power. Abo man phaikha ta. Omorok to tak tam sanai. Chwng already movement khaise chwng constitution solution manwi phaikha hingkhe, chwng tei tam movement khainai ba. Khainai se nangliya le abo. Already agreement gosi paikha hingkhe. Omo khe public rokno kaisa kwnwi tongo, jara National Party ni rang chawi Tiprasa ni mungwi dalali bakpar khai tongnai rok ta. Ang borok hamya sana muchungya, borok bo sana muchungya nung khna, hai phano rang chajak ba ma saka ta. Hingkhe borok bai khe thok rwi mano, amtai se. Actually haiya. Actually 6 mas yathe khaja amta haiya. 6 mas hingkha hingkhe tini movement khai se chwng already manwi phaikhe chwng tei tam movement khainai ba. Tei tamo movement khainai do saka di. 6 mas o frame. 6 mas abo just abo frame khaman sa o jaga o. A bisingo constitution solution no. O tei 40% tongmani, abono implement khai di sinai himani kok se. Amtai ta. Abono borok bujiya kho. 6 mas nangla, 2-3 mas bising wngwi thang nai nai di. Obole ang abo sai maya. Chini bubagra, chini joto khachuksa bubagra, bini thani se joto kisu. Bo je samani abo norok nuknai, Lok Sabha de bachanai, na bachaya, na tam khainai, abo joto bubagra se. Bubagra khe chini mwtai. Bubagra je samani abo se wngnai, Lok Sabha wngthung, jephang wngthung, bubagra se saklainai, aboni bagwi ani kuno comment kwrwi, message kwrwi, bubagra no swngsidi. Hambai. Chwng belai khe khatungo, bahai hwnle chini je, chini Tipra Motha hoite je Maharaj ni je netrite, kaisa Bormura o, mane hatai kotoro kaisa chini, ma hwnai bono hunger strike khaimani bisingtwi chini je dabi, je ma hwnai, land right jeta manmani bisingtwi rok, to belai khe khatungkha chwng. Boni bagwi chini Topon sir, tini o jaga o thangjak, hatai kotor thangwi netritwo khai rwjak, boni bagwi chwng boni khuktwi tai kaham khe khnani bagwino chwng bono lamsokha, belai Topon sir chwng hambai ma ma rwo, tamoni khakchang chwng. Omo chini dabino chwng je Tipra Motha dabi khaimani je chini bukung barani bagwi obo belai khe chini je Tiprasa rok khatungma moto dabi se obo.